بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi daymen ad nuɣal ar tnuba-nneɣ tacerɛit, bac ad nerr imseqsiyen wi d-tceggɛem yal ddurt, yeɛnan ameddur n wemdan deg win i d-iṭɛan ar tcerɛit. Yerna d sswalat, ncallah, imeɛnen aṭas, d ayen i nettḥulfu, i nettḥussu deg wayen i ɣ-id-qqaren aytmaten-nneɣ i d-nettmagar, belli sswalat-agi d ayen i yettekksen agur d ameqqran deg wayen i temsal i yeḥwaǧen lewjab acerɛi. Yerna kul ddurt rezfen-d ar ɣur-neɣ inebgawen-nneɣ, lmacayex d lasatida d ddakatira, bac ad ǧawben, ad fken lewjab imeɛnen i ibedden ɣef lsas n tcerɛit, yerna d ayen ay yesfaydi gma-tneɣ i d-iceggɛen sswal-is, akked aytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt, yerna ad sen-nesṭuqqet sslam, u ncallah ndeɛɛu, nessaram Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-id-yefk lixlaṣ, a ɣ-id-yefk nniya, bac ad nelḥu d tiqeddimin iṣeḥḥan, i izeddigen, s udem n nniya-nni iǧehden, ɣef ubrid n lejdud, ncallah taɛala. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k a Ccix. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم. Sslam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ass-agi sswal amezwaru-nneɣ d weltma-tneɣ Wiza i temnaḍt-inna n Meqleɛ, tesseqsay, teqqar belli, tura ur ẓriɣ ara, nnan-as-id neɣ teɣra-tt, nnan-d laka lɛibad akkenni, Sidi Rebbi sebḥanu ur iqebbel ara ttawba-nsen. Meɛna ḥetta walaw bɣan ad tuben, neɣ bɣan ad uɣalen ar ubrid, balak deg ṭṭuqqet texnunasin i xedmen, neɣ aṭas tuccḍa i ccḍen, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ur iqebbel ara leɛmal-nsen, yerna am akken weltma-tneɣ-agi teɣra anda nniḍen, tesla anda nniḍen belli Rebbi yettsemmiḥ kullec. Ḥaca yiwet akken lḥaǧa, tɣawsa, ur ẓriɣ ma d tin i d-teɛna, ma d ayen. Testeqsay-d, teqqar-d, anwa wigi tura, u Sidi Rebbi ur iqebbel ara ttawba-nsen, ur iqebbel ara taẓallit-nsen, neɣ ayen nniḍen. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, tadwilt-agi daymen nettɛawad-itt-id ad d-tawi lxir, ncallah, i temnaḍt n Lezzayer, ncallah. Ad d-awin, amek yeqqar, tafat i wigad-agi i ɣ-d-yesteqsayen, isteqsiyen-agi i ɣ-d-yettasen ar tilivizyu, neɣ wigad-agi deg iberdan, akka, i wakken ad d-nerr fell-asen, i wakken kadalik ad sen-nekkes uguren, amek i d-tenniḍ a lḥaǧ, i wakken ala lxir ad d-tawi, ncallah, tadwilt-agi, ncallah, ad tt-idum Rebbi, ncallah, akka, u ad d-isers fell-as lixlaṣ, ncallah, i wudem n Rebbi subḥanu. Aseqsi-agi, ma d-nas ad nwali a lḥaǧ ɣef ttawba, Rebbi subḥanu ihḍer-d ɣef ttawba-agi, ihḍer-d yiwet n ṣṣura meqqar ṣurat ttawba, isemma-yas ṣurat ttawba, s yisem-is, tuba. Yiwet n ṣṣura nniḍen anda ihḍer-d mliḥ ɣef useqsi-agi, anwa Rebbi ad yeqbel fell-as ttawba, anwa ur yettqbal ara. Hiya surat Nnisa, l'aya 17 akked l'aya 18. Tella l'aya nniḍen kadalika yellan di Lqur'an Lkarim, di surat Ccura. Wahiya, ihḍer-d Rebbi kadalika, Rebbi yettqbal ma d-yuɣal lɛebd ar ɣur-s. Ttawba tamezwarut, ilaq ad nẓer acu-tt lmeɛna ameslay-agi n ttawba. Ar yakk imuslawen n tutlayt taɛrabt qqaren-d taba ay raǧaɛ. D rruǧuɛ, ma d-tuɣaleḍ. Yeɛni anwa d-ittuɣalen? D win ay iɣelḍen, win ay yeccḍen, win yeɛni ur yefkan ara azal i wawal n Rebbi, neɣ i lfara'iḍ, lwajibat i d-iwjeb Rebbi fell-aneɣ, iferreṭ, ifelṭa, iɣleḍ, neɣ iɣleḍ akked yimdanen, neɣ ixdem tixunanin amek i d-tenniḍ, asma d-yuɣal ad d-nini taba. Taba, yeɛni yuɣal-d, raǧaɛa, yuɣal-d Rebbi subḥanu. Rebbi ad d-awiɣ l'ayat-agi snat neɣ tlata, i wakken ad nefhem anda Rebbi yettqbal, anda ur yettqbal ara tuba. Idan tawba, akka amek i nwala, d win ay iɣelḍen. Rebbi acu d-yeqqar deg yiwet n l'aya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سورة النساء: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب. من قريب، فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Yenna-d Rebbi subḥanu di l'aya-agi, ttawba anwa ɣef acu itub Rebbi? D widak ixedmen ssuء. Ssuء d leḥram, d ḍulm, ḍelmen medden, ččan imdanen, ukren, tɛeddan ɣef ccaraf, ɣef nnif, wigad-agi xedmen-ten bijahala. Ẓran belli d leḥram ur ilaq ara. Axaṭer win ur yeẓran ara, Ṛebbi ur t-ittḥasab ara, axaṭer ur yeẓra ara. Walakin win yeẓran iɛemmed, Ṛebbi isemma-yas bijahalatin, s lǧehl-ines, axaṭer-nni ixulef abrid n Ṛebbi sebḥanu. Wigad-agi xedmen sseyyi'at walmuḥerramat, yenna-d Ṛebbi, ثم يتوبون من قريب. من قريب, agi lɛulama, acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines sin lmaɛani. Tamezwarut, ur ttɛeṭṭilen ara ad tuben. S lɛejlan. S lɛejlan. Ur ttɣimin ara aṭas alamma yuɣal leḥram-nni ttun-t. Ad uɣalen ad xedmen leḥram nniḍen. Ad uɣalen ad t-ttun. Afagi, imusnawen imezwura qqaren-d, yeɛni, ur ttɛeṭṭilen ara, amek i qqaren akkagi, ad tuben. Tuba mubacaratan. Llan wiyaḍ nniḍen d-yennan عن قريب-agi, أو من قريب, lmeɛna-ines uqbel ad mmten. Ur ttmettaten ara, u nutni ur tuben ara, ad d-uɣalen ara ɣer Ṛebbi sebḥanu. Idan Ṛebbi yenna-d wigad-agi, atan ad itub Ṛebbi fell-asen, ad iqbel ttawba-nsen, acu sen-ihwa xedmen. Ula ma yella d ccirk n Ṛebbi sebḥanu, umeɛna uɣalen-d, ndemmen, ǧǧan ayen, yeɛni, i sen-yenna Ṛebbi ǧǧemt, Ṛebbi ad itub fell-asen. Yernu-d laya nniḍen, yenna-d, ألم يعلموا, ay lɛibad, ur ẓran ara, أن الله يقبل التوبة. Atan Ṛebbi yeqqar-d, يقبل التوبة عن عباده. Atan Ṛebbi d-iqqar, Ṛebbi yeqbel ttuba ɣef lɛibad-ines merra. Ulac wagi anda s-ihwa yella. Tamnaḍt anda yella, anda d-ikker, ula ma yella d lkuffar, ukan anda yella, ma yella itub, Ṛebbi d-iqqar, ألم يعلموا, ur ẓran ara belli Ṛebbi يقبل التوبة عن عباده. Ṛebbi yettqbal ttuba. D lɛibad n Ṛebbi, d Ṛebbi i d-ixelqen. Ṛebbi ad iqbel ayen xedmen. ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. D Ṛebbi i yetttuben. Ma yella Ṛebbi ur yettub ara, ad nuɣal meyusin, ad neyes, ad nesɛu le désespoir. Ad s-nini ad nkemmel kan di txununsin-agi, ad nkemmel kan di leḥram-agi. Lḥemdullah, Ṛebbi d-iqqar, يقبل التوبة. Ṛebbi yettqbal ttuba. Ṛebbi ma tuɣaleḍ ttubeḍ ɣur-s, iḥemmel ttaibin. Amek i d-neqqar daymen di tedwilt-agi, iḥemmel, mačči kan yeqbel, iḥemmel. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Ttawabin d win i d-yettwalen kul merra ar Ṛebbi subḥanahu. Kul ma yeɣleḍ yettestaɣfir Ṛebbi, sina Ṛebbi semḥ-iyi, Ṛebbi iḥemmel-it aṭas, aṭas. Laya taneggarut di surat Ccura yeqqar-d, وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Ṛebbi ad d-iqqar yettsemmiḥ, yettfasi, yeɛfu. Lɛafu, lmeɛna-ines ad ifasi akk ayen i txedmeḍ di tektabt-ines, arama tektabt-inek, arama azekka ur tettafeḍ ara seyyi'a. Ṛebbi d lɛafu. Amek i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، فاعف عنا. Semḥ-aneɣ a Ṛebbi subḥanahu. Tura ad d-nuɣal ɣer usteqsi-nni, ad t-nessegru. Acu i d-iqqar Ṛebbi wigad ur yettqbal ara? Di laya nniḍen, وليست التوبة. Atan wigad yesɛan ttawba. للذين يعملون السيئات. Widak ay ixedmen ayen n diri, ay ixedmen leḥram, ay ixedmen ssu, ay ixedmen ḍḍulm, wigad ur sɛan ara ttawba. Ɣef ayɣer? حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. قال إني تبت الآن ولا الذين. Mazal ṣṣenf wis sin. Ṣṣenf amezwaru. Tinna tagi ttawba n Ferɛun. N Ferɛun. D win, justement, tella laya-ines. Swaswa. D win ay yilin atan xlaṣ ṛṛuḥ ad tetteffeɣ. Xlaṣ, Ferɛun akka iwala lɣaraq, yeɣreq. Dayen. Ṛebbi yenna-yas, الآن, armi xlaṣ. Yenna-d fell-as, قال آمنت. Acu d-yenna Ferɛun? آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Ṛebbi, acu i s-yenna? Yenna-yas, الآن، الآن، وقد آمن, ami d tura, ami d tura i iban ubrid. Yebɣa ad d-yini belli Ṛebbi subḥanahu ur yettub ara ɣef yiwen neɣ ɣef lɛibad ay yeqqimen arama ṛṛuḥ ad tetteffeɣ. Arama tetteffeɣ. Ɣef wagi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit nniḍen, yenna-d, إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Yeɛni ma ur d-tewwiḍ ara ṛṛuḥ-ines. Ur yesselqaf ara. Ur yesselqaf ara, dinna Ṛebbi ad yeqbel ttawba-ines. Ula ma iɛac yiwwas, yumayen, telt ayyam, itub, Ṛebbi ad itub fell-as. Walakin ma yella ṛṛuḥ tebda ad tetteffeɣ, d wagi d lmeɛna-ines. Yeɛni حضر الموت, lmut xlaṣ. Firɛawn amek? Yella, yeɛni ay ikeččem ad d-ittuɣal deg waman, di lebḥer, ay yetteɣraq. Ṛebbi yenna-as tura ttawba ulaḥedd. Axaṭer tura tettubeḍ bla nniya. Armi twalaḍ tɣerqeḍ i tettubeḍ. Nniya, d win i d ṣṣeḥ di ttawba. Ɣef wannect-agi ma yella yiwwas lɛebd itub ar Ṛebbi subḥanahu, yezmer ur ixeddem ara ula d yiwet lɛibada. Walakin nniya-ines telha, yuɣal-d ar Ṛebbi, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Wigad-agi Ṛebbi يتوب عليهم. Ṣṣenf wis sin, idan ṣṣenf-agi الذي لا يتوب عليهم, idan d wigad anda ṛṛuḥ-nsen ad tesselqaf. Wigad-agi Ṛebbi ur yettqbal ara ttawba-nsen. Ma yella ṣṣenf wis sin, والذين, ikemmel-d Ṛebbi laya, acu i d-yerna, yenna-d, ولا الذين يموتون وهم كفار. Ad mmten u nutni kefren. Ur uminen ara. Ur uminen ara. Akkagi, qqimen akken i lḥayat-nsen, ur d-uɣalen ara steɛṛfen s Ṛebbi subḥanu, ur d-uɣalen ara wakken ad d-inin aql-aneɣ nexdem ayen n diri, qqimen akkenni u mmuten d lkeffar, wigad-agi Ṛebbi subḥanu ur yettub ara fell-asen. D sin leṣnaf-agi kan. Ma wigad yeqqimen irkulli, ula ma yella yiwen wass i d-yeqqimen ukan di lḥayat-nsen, tudert-nsen, ma tuben, ula ma yella xedmen d ccirk, ula ma xedmen lmuḥerramat, Ṛebbi ad yeqbel tawba, yenna-d: هو الذي يقبل التوبة عن عباده. D netta i yettqebalen tawba, ad neḍleb Ṛebbi wakken ad itub fell-aneɣ, ncallah. Ḥetta tuxna nesla s tira akked lḥasad akken i d-yenna awaxer surat Lfurqan, ayat Ṛṛeḥman: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. سيئاتهم حسنات. بارك الله فيك a lḥaǧ. Ad t-tira akked lḥasanat, ncallah. Ncallah ad itub Ṛebbi fell-aneɣ, ncallah. Allah yesselmek. Ssual wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed Bwira, yenna-k yeɣra yiwen lḥadit akka belli yeqqar, ččka d lḥadit d ameslay ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeqqar belli yezmer ṭṭaɛa lwaldin ad terr win ad iruḥen ad iqbeḍ ṛṛuḥ-is. Lmalak-nni ad ikellef Ṛebbi ad iqbeḍ ṛṛuḥ-is, yezmer s ṭṭaɛa lwaldin, ččka ṭṭuqet ṭṭaɛa lwaldin ar yiwen umexluq, yiwen gma-tneɣ, yiwen weltma-tneɣ, ṭṭaɛa, tḍuɛ mliḥ lwaldin-is. Yezmer teswiɛt-nni ad iruḥ lajr-is, yezmer ad s-iwexxer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nnig lḥadit-agi, ɣriɣ-t, ur ẓriɣ ma iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Gma-tneɣ Muḥemmed i Tubiret. بارك الله فيك a lḥaǧ. Ṭṭaɛat lwaldin, a lḥaǧ, ayen i d-nehder fell-as i tedwilin drus. Af ayɣer? Xaṭer ṭṭaɛat lwaldin, lɛulama, d nettat i d kulci. Axaṭer af ayɣer layat i d-nenna, d aɛawed ad t-id-nɛawed, وذكر، من باب وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Lwaldin d nutni d ṣṣeḥ. Ṛebbi aṭas n layat anda iqqar-d: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Ad d-iqqar liman n Ṛebbi subḥanu, u ṭṭaɛa lwaldin akken i lḥut. Ur tezmireḍ ara ad tferqeḍ gar liman n Ṛebbi akked ṭṭaɛat lwaldin. Ur tettferriqeḍ ara. Tis snat: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك, lmeɛna-s وأوجب الله. قضى dagi lmeɛna-ines فرض. Igzem-it. Igzem-itt Ṛebbi. Ad tḍiɛeḍ lwaldin. Ad d-iqqar ṭṭaɛat lwaldin-agi d ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanu. Ur tezmireḍ akk ad d-tṣubb ṭṭaɛa n lwaldin. Anda nniḍen iqqar-d: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Lwaldin, lwaldin. Ṛebbi k-d-ittweṣṣi, iqqar balakut lwaldin, lwaldin, lwaldin. Ṛṛasul asmi s-seqsan iqqar-as: أمك، أمك، أمك. Di yiwen lḥadit iqqar-as kadalika tawwurt neɣ lǧennet-inek attan ddaw iḍarren n yemma-k. Lǧennet-inek attan ar baba-k. Tawwurt n lǧennet attan ar baba-k. Acḥal imeslayen i yellan d lɛacarat, lɛacarat n layat neɣ n laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Af annect-agi, ṭṭaɛat lwaldin-agi aṭas n lumuṛ i tesɛa. Tamezwarut, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم asmi s-yenna: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. Nnan-as anwa? من أدرك والديه أو أحدهما. Win i d-yesleḥqen. Yesleḥq-iten-id, ولم يدخل الجنة. Yebɣa ad s-yini lwaldin i yessekcamen ar lǧennet. Idan yessekcam ar lǧennet. Lwaldin, ukan ad tḥeṣleḍ, ad tedɛuḍ, ad s-tiniḍ: "A Ṛebbi, aql-iyi deg yiwen n lmuṣiba kada, ḍuɛ lwaldin-inu. Nekkini d ṭṭa'iɛ, kkes fell-i ugur-agi", ad t-yekkes Ṛebbi subḥanu. Am lḥadit-nni d-newwi aṭas iberdan. Tlata-nni i ikecmen ikecmen ar yifri, iɣleq fell-asen yifri. Iɣleq, yiwen idɛa: "A Ṛebbi, ferreǧ fell-aneɣ." Iferreǧ Ṛebbi subḥanu. Ini-as: "Axaṭer ḍuɛa lwaldin-inu. Axaṭer nekkini d ṭṭa'iɛ." Af annect-agi imusnawen nnan-d aṭas, yeɛni, n lfeḍl i yesɛa ṭṭaɛat lwaldin. Af annect-agi ma wten-k-id, maɛlic, ma sufɣen-k-id, maɛlic, ma lwaldin, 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 ad tettuɣaleḍ ar ɣur-sen akken arama mmuten, axaṭer lǧennet-inek attan ar lwaldin. U af annect-agi yella yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yiwwas t-id-awiɣ, wagi d aseqsi, yeɛni, n gma-tneɣ-agi i d-iseqsan aseqsi-agi. Iṣeḥḥa lḥadit-agi neɣ iṣeḥḥa wagi lḥadit-agi? Lḥadit-agi رواه الإمام الترمذي. Aṭas imusnawen i d-yennan iṣeḥḥa. Af ayɣer? Xaṭer-nni lḥadit-agi mačči d acu n ddaraǧa-ines? Ddaraǧa-ines, حسن صحيح. Lɛulama, ḥasan. Tirmidi yeqqar حسن صحيح. بارك الله فيك. Lɛulama ikcem di lḥasan ar aṭas imusnawen. Ikcem di lḥasan. U ttawin-t-id aṭas imusnawen, ama wigad n zik, ama wigad n tura. I d-yeqqaren belli Ṛebbi subḥanu, yiwet n temsalt anda yettarra meqqaren lmektub-agi, imelmi laǧel n yiwen. Malak lmawt-agi d-yettawin i wakken ad yaweḍ ṛṛuḥ, ur yeẓra ara kulci amek i d-qqaren lɛulama. Illa ayen yeffer Ṛebbi subḥanu fell-as. Illa kra n lumuṛ, ala Ṛebbi i ten-yeẓran. Wagi Ṛebbi yeẓra belli iḍuɛ lwaldin-ines, yezmer ad yili d ssebba i wakken ad d-yas lajel-ines. Ṛebbi subḥanu, ad s-yini ṭṭaɛat lwaldin-agi, yerna-yas iɛac kter n wacḥal i yellan i i yeẓra lmalak-agi mu qqaren malak lmawt, mu qqaren kra Ɛezrayen, kul amek i s-iqqar, walakin isem-is n ṣṣeḥ d wagi, wagi yettawin, ttekksen ṛṛuḥ, ttqebbaḍen ṛṛuḥ. Wagi ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-irwa Limam Tirmidi, acu d-iqqar? Yenna-yak yiwen uṣaḥabi: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم ونحن في المسجد. Yiwwas yeffeɣ-d akkagi Nnbi ucbiḥ ar ɣur-neɣ, nekkni nella di lmesjid Nnabawi, lmesjid-nni yellan di Lmadina. Yenna-d: فقال إني رأيت البارحة عجبا. Iḍelli walaɣ yiwen leɛjeb. Yenna-yas: رأيت رجلا من أمتي. Walaɣ yiwen urgaz iḍelli di tergit, والمنام، رؤيا الأنبياء وحي من الله سبحانه وتعالى. Yenna-yas: walaɣ رجلا من أمتي جاء ملك الموت ليقبض روحه. Yusa-d lmalak-agi yettqebbaḍen ṛṛuḥ, i wakken ad yawi ṛṛuḥ-ines. Yenna-yas: فجاءه بر والديه. Yusa-d ibedd-as-d akkagi d tama-s بر الوالدين. Ay lɛebd-agi ibedd-as-d akk lxedma-nni igerrzen i yexdem ɣef lwaldin-ines, yeɛni ibedd-d akkagi ar malak lmawt. Yenna-yak: فرد عنه. Yenna-yas: mazal, mazal wagi ad ikemmel ad ixdem umi qqaren lxir, ad ixdem, yeɛni Ṛebbi yessuɣzef-as di leɛmer-is. Idan acu ad d-nini? Belli بر الوالدين, amek i d-yusa di laḥadit nniḍen i yellan ṣeḥḥan mliḥ, belli بر الوالدين وصلة الرحم rennun di leɛmer. Yiwwas newwi-d annect-agi, wagi rennun di leɛmer. D wagi d lmeɛna i d-fkan imusnawen, belli n ṣṣeḥ بر الوالدين, win iḍuɛen ṭṭaɛa n lwaldin, irennu s uɣzif di leɛmer, amek kadalika ma tẓureḍ wagi k-ittilin, s lxuṣuṣ lwaldin, neɣ tiwellitin, wigad-agi rennun di leɛmer. Akka i yella mačči yiwen lḥadit, mačči sin, wagi yettأkkid-d laḥadit-nni i iɛeddan, belli ṭṭaɛat lwaldin tesɛa aṭas n lfeḍl ar Ṛebbi subḥanahu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix f ujawab-agi-nni. Sswal i d-izdun weltma-tneɣ Dehbiya, i temnaḍt n Draɛ Lmizan, testeqsay. Tenna-k meḥsub ticki tili nettat neɣ ḥedd n lxalat, ad tili i teswiɛt-nni n lḥiḍ, teswiɛt-nni n lɛada. Naɛam. Hal iǧuz-as bac ad tsemḥes i Leqran? Ad tezmer tura ad tettuci Leqran neɣ ad tmuss Leqran, tagi d tamsalt iban teqriben umeslay deg-s, ma ɛad i widak yeqqaren tacerɛit, ɣaren asɣarayen. Naɛam. Mi ihedder-d ɣef weltma-tagi, ad tessemḥes, ya tessemḥes, yezmer i tilivizyu, ḥedd les chaînes ttɛeddin-d Leqran, balak ṭul lweqt, neɣ ad tessemḥes i ṭunubil, i CD i ṭunubil, neɣ ad tesseḥ deg umeẓẓuɣ MP3-nni, ayagi. Wagi, d sswal amezwaru. Tenna-d tani ssual-nni iṭṭaɛed ar wayagi, tenna-k hal iǧuz-as ad teṭṭef tiktabin n tcerɛit, matalan, taktabt n tefsir, taktabt i yessefsayen deg-s ccerḥ lḥadit, taktabt n luṣul, tiktubin n tcerɛit, lfiqh akked inaten, hal iǧuz wayagi-nni, i nettat s lḥiḍ? بارك الله فيك الحاج. N ṣṣeḥ, tameṭṭut, yeɛni, tesɛa, madam tesɛa lɛada tettɛeddi-d fell-as, anda tili ur zeddiget ara, amek i qqaren, i wakken ur tezmir ara ad teẓẓal, wagi atan lḥaǧa, yeɛni, ccreɛ iban, ur tettẓalla ara, ur tettuẓam ara deg wass-nni. Walakin i wakken, axaṭer Lqur'an Lkarim-agi, nnan-d lɛulama, mačči am win yilin f lǧanaba. Winna yezmer ad t-yekkes, ad iruḥ 5 dqayeq, 10 dqayeq. Walakin tameṭṭut tettɣimi 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam, 6 ayyam, yeɛni d ussan. Nnan-d ilaq ad tsel awal n Ṛebbi subḥanahu, kul aggur, aggur ad ttɛeddin akkagi ussanen. Ad tt-iwanes. Ad tt-iwanes Lqur'an Lkarim. Ɣef annect-agi, yeɛni, aṭas n imusnawen i d-iqqaren belli tamsalt-agi teǧuz ad tsel awal n Ṛebbi subḥanahu, bla ma teddem-d Lqur'an akka gar ifassen-is, tagi tezwar-d awal belli ur yeǧuz ara wakken ad temmes lmuṣḥaf. Walakin tura, madam llant lwasail nniḍen, walḥemdulillah, MP3-agi d-nenna, yettarran deg umeẓẓuɣ, wakken ad isel yiwen, ad tsel, ulac ay, yeɛni, ugur deg wannect-agi, neɣ acu leḥram, ala, ad tawi laǧer-ines, i wakken, yeɛni, tezmer tili ila acu teḥfeḍ, ur s-tettruḥ ara, ila, axaṭer d ussan aṭas, mačči d yiwwas, mačči d sin, mačči tlata, ma di tilivizyu, maɛlic, ma yella amek i d-nniɣ di ṛṛadyu, maɛlic, ad tesleḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, maɛlic, tameṭṭut, yeɛni, ma tili di lḥala-agi, amek i ǧewzen lɛulama zik, ladkar, ad d-nini subḥan Allah, astaɣfir Allah, kada, wigad akk i ǧewzen, ǧewzen i wakken ad tsel awal n Ṛebbi subḥanahu, bla ma, yeɛni, terfed-d lmuṣḥaf. Wagi d amezwaru, yeɛni. Ma wis sin, taktabt, yeɛni, tagi teqriben akk lɛulama, tura ad twaliḍ, ula d Lqur'an Lkarim, lɛulama nnan-d ukan ad ikecmen kan awal akkagi kan cwiya deg-s, ad yuɣal ccɣel nawɛ n ttefsir, yeɛni ad d-tfesreḍ kra awal n medden, ad yuɣal mačči d lmuṣḥaf Ccarif. Tefsir Lǧalalayn. Tefsir Lǧalalayn. Ila deg-s Lqur'an, wagi, même ukan ad teɣra, ula ad teɣra akkagi, ad t-id-teddem akkagi, yaǧuz a lɛulama, tiktabin akk n tcerɛit, ulac fell-as. Ulac fell-as, am Lqur'an-agi atan merra, merra tafeḍ s tṛumit, s taɛrabt, yexleḍ, a lɛulama, mačči d lmuṣḥaf. ixaf, axaṭer yexleḍ daxel, illa gis ttefsir, ma d tiktabin n ddin, n tcerɛit, tebɣa ad tɣer kra n laḥadit akka, ad d-teddem kra, yeɛni, tezmamin, yaǧuz, yeɛni, lḥaǧa yeɛnan tamsalt-agi, mačči d lmuṣḥaf, mačči d awal n Ṛebbi kan daxel-is, yaǧuz, ur tettaǧǧa ara, amek i qqaren akkagi tura, ussan aṭas, ur teqqar ara, ur tettaddam ara, ula tebɣa ad tẓer ttefsir acu laya-agi, tebɣa ad tẓer lḥadit-agi acu lmeɛna-ines, tebɣa ad tẓer di lfiqh hal yaǧuz neɣ la yaǧuz, timsalin-agi n tcerɛit, maɛlic, yeɛni, yakk timsalin, yeɛni, yeɛnan tacerɛit, yaǧuz i wakken ad d-teddem, ad tɣer, ulac gis ay ḥaraǧ, yeɛni, a lɛulama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ssual i d-yezzun gma-tneɣ Ɛebdellaṭif i Wehran, iseqsay acu yeqqaren i tutlayt tacerɛit, faqid ṭṭahurayn. Winna i d-yewweḍ lweqt n tẓallit, i lweqt n teswiɛt-nni beddat, ulac laman, llan leḥwayeǧ ay yesteɛmel i tayemmum, meḥsub iẓra neɣ ḥaǧa i yesɛan lmeɛna n uẓru, ḥaǧa-agi n ṛṛmel neɣ ayennat. Inak, win ad ṭṭef teswiɛt akkagi-nni, hal taẓallit-agi-ines tebṭel? Ur ilaq ara ad iẓẓal? Neɣ ma ulac, hal iǧuz ad iẓẓal bla ma, yeɛni, bla ma yuɣ luḍu, bla ma yetyemmem? بارك الله فيك. Agi tamsalt s wazal-is. S wazal-is, neṣṣeḥ. Yerna yezmer yiwen ad teṭṭef akkagi-nni. Neṣṣeḥ. Lexla, ayennat, aman ulac, balak d tamurt ḥaǧa n wakal, ulac ayen yezmer ad yexdem deg ubdil n uẓru. Ḍerru, llan ḥekkun tikwal, nnan-ak, akkagi yiwen yesteqsa-t-id, akka, Lmarikan, ḍra-yas, yeṭṭef-iten yiwen lmeb, ruḥen waman, kullec leḥyuḍ d leḥyuḍ, ulac ni aẓru, ni ḥaǧa nniḍen. Ḥaǧa nniḍen. Amek ay yexdem? Yerna ad tdum teswiɛt-nni. Neṣṣeḥ, بارك الله فيك الحاج. Tura lɛulama hedren-d ɣef annect-agi, xaṭer Rebbi, amek i yeqqar lqaɛida, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Lɛulama sɛan lqaɛida mu d-qqaren, لا تكليف إلا بمقدور. Meqdur. Yeɛni ayen kan i yezmer. Madam taẓallit, yerra-as Rebbi ccerṭ. Ccerṭ-ines, i wakken ad tṣeḥḥi, umi qqaren, yeɛni lwuḍu, ad itweḍḍa lɛebd-agi. Uqbel ad iẓẓal, ilaq ad itweḍḍa. Wagi ccerṭ ṣiḥḥa ṣṣalat. Ma yella ulac lwuḍu-agi, taẓallit, neẓra deg tebṭel. U Rebbi ma yella ikellef-ik i wakken ad tetweḍḍaḍ, akka, tzemreḍ, dagi mukellef, ilaq ad tetweḍḍaḍ, ad tẓalleḍ taẓallit-inek. Yenna-d kadalika, win yufan ara aman, neɣ ruḥen waman, neɣ aman neqsen, neɣ yehlek, ad yessexdem umi qqaren ṣṣaɛid. Ṣṣaɛid, كل ما صعد فوق الأرض. Lmeɛna-ines, yezmer ad yili d aẓru, yezmer ad yili d akal, xaṭer mi d-nniɣ lexla, wagi nnan wakal. Ma yella akal, maɛlic, ad yettimmem s-yes, yezmer d ṛṛmel, ma yella deg umkan anda yella ṛṛmel. Tura ma yella ulac ukelli umi qqaren lwasail-agi, neɣ ccuruṭ-agi, wakken ad iṭṭaher iman-is, ama d aman, ama d aẓru, ama d akal, ama d ṛṛmel. Ama d aman n lebḥer. Ama d aman n lebḥer, aman, yeɛni, irkelli, lmuhim ad yili zeddig. Wagi ar lɛulama llan sin lara gisen. Ama l'imam Malik, l'imam Malik, di tektabin-ines irkelli, u yewwi-t-id ula d Xalil, di ccerḥ-ines, ccerḥ Xalil, yeqqar-d Rebbi ur t-ikellef ara. Rebbi ur t-ikellef ara, ur yettẓalla ara. Ma ur yettẓalla ara akken yeffeɣ lweqt-is, amzun matalan ṭuhur lɛaṣer, akken i t-yeṭṭef lḥal armi d-ikcem lmeɣreb. Ma ur yeẓẓul ara ṭuhur lɛaṣer, Rebbi ur t-yettḥasab ara. Qqaren-d Rebbi ur yettkellif ara ayen ur yezmir ara lɛebd. Tura, wagi d ṛṛay n l'imam Malik, u d ṛṛay i yellan ar Xalil, iqqar-d swaswa lɛibara, وسقطت صلاة وقضاؤها بعدم ماء وصعيد. سقطت. Bṣeḥ ad tt-iqḍu. Ɣur-s ala, ɣur-s lḥaǧa, ɣur-s سقطت, lmeɛna-ines mačči waǧeb ad tt-iẓẓal ma iruḥ lweqt-is. Tura ma yella mazal di lweqt-is, ad tt-iqḍu, neṣṣeḥ, axaṭer yella lweqt umi qqaren lqaḍa. Lweqt-nni ma yella yufa-t-id, ad s-iɛawed. Mi ma yella iɛeddan lweqt amezwaru, wis sin, ur t-ikellef ara Rebbi sebḥan. Ur nezmir ara ad s-nini waǧeb fell-ak. Ad k-yini ula ḥedd s wacu. Wagi d ṛṛay n l'imam Malik. Llan imusnawen nniḍen i d-iqqaren belli yezmer yiwen ad iẓẓal bla ṭṭahur-agi, bla, yeɛni, la, amek i qqaren, tayammum-agi s uẓru neɣ wala aman, ula ḥedd, iqqar-ak ad iẓẓul akkenni, lmuhim Rebbi sebḥanu yettwali nniya, ad t-iẓẓal. Ṣafi, yella ṛṛay-agi wis sin, nekkni ṛṛay Imam Malik, neɣ ṛṛay n talamid-ines, i ugad inelmaden n Sidna, marǧiɛya-nneɣ, nekkni mačči mukallaf yiwen. Illa sswal kan agi qbel, nfak nnuba-agi, qqim-d waḥed dqiqa. Imuḍin i sbiṭar. Ur yezmir ad ittaɣ luḍu, wala ḥetta ad yettimmem. Anɛam. Wagi lḥaǧ mačči ula ḥedd ttayammum. Wagi yella lferq. Yella, yella. Wagi yella lferq. Nekkni aseqsi-agi-nneɣ, win ur yufan ara ccerṭ-agi. Wagi ur yezmir ara. Wagi listiɛmal. Wagi a lḥaǧ. Ur yezmir ad yesteɛmel. بارك الله فيك. Dagi yexdem l'opération, yettwaqqen, aḥerrek memnuɛ, amek ara yexdem? Wagi, ar imusnawen ad nṭebbeq lḥadit-nni n Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi s-yenna winna ẓẓal s ibeddi. Ma ur tezmireḍ ara, ṣubb, yeɛni s iɣimi. Ma ur tezmireḍ s iɣimi, s tguni. S uḍraq. S uḍraq. Fa wigad-agi. Neɣ s l'ima, s wallen-is. S wallen-is. S wallen-is. Wagi, idan, lɛulama-agi qassen tamsalt-agi. Qassen win ur yezmiren ara ad iẓẓul, ad iẓẓal amek i yezmer. Wagi ma yella ulac ṭṭahara, ad iẓẓal akken, ma yella ur yezmir ad itweḍḍa, ad iẓẓul amek i yezmer, ma yella s iɣimi, s istilqa, wagi a lḥaǧ ur yezmir ara. Yella lferq, ur yezmir ara, ur yufi ara. Yezmer ad iruḥ wid ad t-iɛawnen s tiyemmen. Yezmer. Maɛlic. Ma yella ulac ḥetta yiwen iẓẓul akkenni, ǧaiz. Lɛulama swaswa tamsalt-agi, am win yesɛan yiwet n najasa, yumes, ur yezmir ad tt-ikkes. Ur yezmir ara ad iẓẓal akkenni, ama d amɣar, ama win ihelken, ad iẓẓal akkenni, u Ṛebbi subḥanu ad tt-iqbel taẓallit, incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman, f lwejafat n wass-agi-nni, u ncallah d ayen ad sfayden aytmaten-nneɣ. Qbel ad nsali nnuba-agi n wass-agi, dayma nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ar dagi, ad ɣ-d-tceggɛem sswalat-nwen, u ncallah aytmaten-nneɣ lmacayix u lasatida u ddakatira ur ttḥezziben ara bac ad fken lewjab ad ken-yenfɛen kunwi akked d aytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren nnuba-agi. I tikkelt nniḍen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Ad nemlil nnubat i d-iteddun. Incallah. وابقوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.